Welkom toom Program Musikj em Hus. Ekj frei mie, daut du dien TV enjeschalt hast un daut wie vondoag kjennen opp dise Oat wada no junt komen. Soo, Musikj em Hus, dan denkj wie, wan ekj weet, en Menno wia daut, irjentwua eena haud een Schifferklavier em Hus. Ekj weet nich, waut du em Hus hast, eene Jitoa, een Schifferklavier, ooda eene Hoap noch doabie, opp Städen een Mulspel, Mulschiera nanen daut eenje. Soo wieda, dee haft veschiedne Instrumenten, oba eent wia Schifferklavier. Un ekj weet noch, woo ekj emma opp een Banjo jespält hab. Doa hab ekj Polka jespält. Veleicht späl ekj ieescht mol noch eene Polka fa, oba vondoag nu nich. Soo, ekj hab, un dit, ekj hab eene gaunze Jeschicht met de Polka spälen. Daut lot ekj mol fa lota. Soo, Schifferklavier es nich soo sea mien Tus. Lota kjemt wäa, dee spält daut bäta. Vondoag noch. Doa frei wie ons. No de Paus seenen wie onse Jast. Wie sent hia em Program Musikj em Hus un ekj vetal junt, daut doa wäa komen wudd, waut bäta Akkordeon ooda Schifferklavier spälen wudd aus ekj. Un daut wudd kjeene mea sennen, oba eent es Dennis Giesbrecht. Welkom, Dennis. Ekj frei mie, daut du de Enlodunk aunjenomen hast. Dennis es de Leida von Exalta Jesus Band. Un welkom hia. Wie wellen vondoag met Dennis een bät spazieren, een bät sinjen. Dee woat nohäa uk daut Akkordeon spälen, Schifferklavier. Oba Dennis, veleicht ieescht mol trigj no een Leet, waut du jeschräwen hast, Dicht bie dien Hoat. Un daut hab wie aus Exalta Jesus Band dan een Joa probeet, een Videoclip jemoakt, dän woa wie nohäa seenen. Oba vetal doch mol, woo best du opp daut Leet jekomen? Soo, Jen, ieescht well ekj dan bloos trajchtstalen, David, ekj weet nich, woo väl bäta ekj Akkordeon spälen kaun. Ekj jleew, ekj sie mol krakjt soo selfst jelieet aus du. To däm Leet Dicht bie dien Hoat, daut hab ekj en eene Tiet en mien Läwen jeschräwen, wua ekj väl vesocht haud. Ekj weet nich, woo die daut jeit, oba mie jeit daut maunchmol soo, weetst, dan sitt maun aul waut, ooda Gott rät to eenem. Un dan vesieekj ekj soo ut eejne Krauft mie auntostrenjen, nä? Dan saj ekj aul, Gott sajcht, hey, du saust dien Näakjsten leewen. Un dan proow ekj daut, un daut fucking jlekjt uk nich. Na, dan hab ekj waut jesajcht un ekj waut jedonen. Ekj wia beleidicht. Krakjt. Un dan denkj ekj mie soo, wuarom licht daut bloos? Un ekj kjeem irjentwan to dee Äwazeigung ooda uk to dee Erkjantnis, wua ekj saj, ekj mott dicht bie Gott sien Hoat bliewen. Wiels, wan ekj nich dicht bie Gott sien Hoat sie, dan fang ekj aun, wada soo to denkjen, aus Dennis denkjt. Dan fang ekj wada aun, mienen Näakjsten soo to seenen, aus Dennis dee sitt, nä? Met dee Fäla un dan kritisier ekj, dan finj ekj jant nich goot un daut nich goot. Un doa moakj ekj, wan ekj dicht bie Gott sien Hoat bliew, dan kaun ekj dän Mensch soo seenen, aus Gott dän sitt. Un dan saj ekj dän Mensch, daut siene Uagen soo to seenen. Soo, woo blifst du dicht bie Gott? Un daut es de Herausforderung. Oba Gott roopt je ons emma wada un hee trakjt ons emma wada no sikj, nä? Hee es uk nich een Gott, waut ons daut soo äwastelpt un sajcht, du motst nu. Du motst nu no mie komen, nä? Un hee lot eefach aun. Oba nu mol gaunz praktisch jeseenen, Dennis. Woo kaust du dicht no Gott komen? Eene Sach, waut ekj doabie sie to lieren un wua ekj noch väl to wausen hab, es Tiet met Gott to vebrinjen. Bewusst. Wua ekj saj, nu schalt ekj auf von de Welt. Un nu trakj ekj mie trigj. Un vetal bloos met Gott. Un läs sien Wuat. Un foakenmols rät, es et soo eefach. Doa komen opp eemol Wieed von Gott, waut eenem opprechten doonen. Un waut eenem wada niee Krauft jäwen uk toom Läwen. Qué bueno. See. Un dan oba uk, natieelich, derch Musikj, nä? Daut es je. Sinjst du mol eefach soo aun diene Tiet met Gott, daut du eefach aum Leeda sinjst, ooda nich? Oba jo. Ekj meen, Loma Plata enne Staut, see wonen, es et een bät, mott een bät oppaussen, oba maunchmol juckt et soo lud. Wiels mien Hoat maunchmol gaunz voll Freid es. Un wua Gott mie waut sajcht, nä? Un to mie rät en sien Wuat, un doa kaun ekj nich aundasch aus sajen, Dankscheen, Dankscheen, Jesus. Daut bruck ekj, nä? Soo, wan dien Noba daut hieet, aulsoo Noba, wan du daut hieescht, daut Dennis es von sea juckt, dan frei die. Dan es et bloos doarom, daut hee doa irjentwua eene Jemeenschoft met Gott haft. Jo, gaunz kort noch, dis Videoclip, dän filmen wie opp Laguna Capitán. Jo. Nä? Un daut Piano woat doa aun de Laguna aunjeschlapt, met de Drohne jefilmt. Woo wia dise Erfoarunk, aus wie doa aum See aum Piano sitten un, ooda aun de Laguna aum Piano sitten un spälen? Du woascht fuaz seenen en däm Videoclip, ekj hab een Wams aun un soo wieda. Un daut wia nich kolt aun däm Dach. Aulsoo, oba straum wia et. Oba daut wia aul noch ziemlich schweeten, nä? Un oba wie hauden een poa, weetst noch, een poa kjraftie Junges enjelot un dee halpen daut doa aufloden. Eene Sach vetal ekj junt veleicht noch, aus wie daut Piano wullen aufloden, dan wia wie aul soo meed von doa mearere Stunden filmen. Daut Videoclip wia een poa Minuten, oba daut aula toop stalen un väl Material filmen, daut diat dan mearere Stunden, nä? Jo, jo. Un dan wull wie doa met de Camioneta bie aul aun de Läach, nä? Daut wie daut Piano bloos opphäwen brucken. Un aus wie daut Piano opp däm Auto stonen hauden, dan wupp, dan wia de Piano, soo. Daut Auto. Daut Auto, jo. Un dan must et wada aufloden, met däm Auto soo rut to komen un dan. Opp de Meedigkeit buen. See, oba daut wia eene besondre Erfoarunk uk, un ekj denkj uk emma wada, buten en de Natua es fa mie uk emma wada een Wajch, wua ekj Gott bejäajnen kaun, wua ekj saj: Gott, kjikj mol, hia es dien Hoat, hia buten, aulewäajen, wua wie han kjikjen, openboat Gott sikj, nä? Eene Enlodunk fa die, met daut Leet Dicht bie dien Hoat, muchst du uk dicht bie Gott sien Hoat sennen. Kjikj bie ons em Video aun. Dicht bie dien Hoat mucht ekj sennen, doa wua Leew un Jnod äwaschett. Dicht bie diene Harlichkjeit, wua du best, doa well ekj sennen. Dicht bie dien Hoat mucht ekj sennen, feelen daut, waut du uk feelst. Dicht ver dien Aunjesecht, doa well ekj fa emma sennen. O Jesus, doa well ekj sennen, doa well ekj sennen. O Jesus, en aule Eewichkjeit. Dicht bie dien Hoat mucht ekj sennen, doa wua deepa Fräd rejieet. Dicht bie diene Harlichkjeit, wua du best, doa well ekj sennen. Dicht bie dien Hoat mucht ekj sennen, seenen daut, waut du uk sitst. Dicht ver dien Aunjesecht, doa well ekj fa emma sennen. O Jesus, doa well ekj sennen, doa well ekj sennen. O Jesus, en aule Eewichkjeit. O Jesus, doa well ekj sennen, doa well ekj sennen. O Jesus, en aule Eewichkjeit. Wiels en diene Jäajenwoat kaun ekj leewen, soo aus du leefst, un ekj see de Welt met diene Uagen. Wiels en diene Jäajenwoat Jesus, du leefst, Jesus, un ekj saj de Welt met diene Uagen. O Jesus, doa well ekj sennen, doa well ekj sennen. O Jesus, en aule Eewichkjeit. De Mensch mott hia schaufen met aul siene Macht. Gott säajent de Oabeit un halpt jieda Dach. Daut Ziel en dien Läwen es, wua daut han jeit, nom Himmel met Jesus fa de Eewichkjeit. Een scheena Morjen, dan foa wie hia wajch, gaunz bie däm Himmel, soo aus de Schreft sajcht. Wajch von de Welt met däm Trubbel un Noot, em Himmel bie Jesus, doa hab wie daut goot. Krankheit un Sinden licht ons verfeet. Wie gleppen un faulen, daut es ons soo jlikj. Jesus foat bie un hee halpt ons trigj nopp. Von hia bie däm Himmel, doa nemt hee ons nopp. Een scheena Morjen, dan foa wie hia wajch, gaunz bie däm Himmel, soo aus de Schreft sajcht. Wajch von de Welt met däm Trubbel un Noot, em Himmel bie Jesus, doa hab wie daut goot. Vamos! Ons Läwen saul schienen aus Licht en de Welt. Vetruen opp Jesus es waut Gott jefelt. Hee leit ons em Waundel un steit ons uk bie. Hee moakt doa ne Woninj fa mie un fa die. Een scheena Morjen, dan foa wie hia wajch, gaunz bie däm Himmel, soo aus de Schreft sajcht. Wajch von de Welt met däm Trubbel un Noot, em Himmel bie Jesus, doa hab wie daut goot. Noch eemol. Een scheena Morjen, dan foa wie hia wajch, gaunz bie däm Himmel, soo aus de Schreft sajcht. Wajch von de Welt met däm Trubbel un Noot, em Himmel bie Jesus, doa hab wie daut goot. Em Himmel bie Jesus, doa hab wie daut goot. Un soo woat daut sennen, nich? Em Himmel bie Jesus, doa woa wie daut sea goot haben. Oba interessaunt es, hee jeft ons väl opp dise Ieed aul, väl Goot. Oba jo. Hee vesprakjt ons oba nich, daut daut woat jenuach Jelt un aul soo waut sennen, oba hee vesprakjt, daut wie woaren to äten haben. Hee woat jieda Dach bie ons sennen. Hee woat ons nich en soone groote Vesuchunk faulen loten, daut wie nich stonen kjennen. Krakjt. Soo, un väl mea noch. Oba em Himmel, doa woat noch väl bäta sennen. Un hee jeft ons uk daut eewje Läwen. Un de Jewissheit, daut wie daut woaren haben, daut wie daut doa haben, nä? Un wie haben hia noch een Leet, du beschriefst daut soo fein von däm eenen Mensch, waut disen Waundel en sikj erläwen deed. Jo. Daut es daut Leet Borracho y Cantinero. De Supa, un dee waut daut supt, dee vekjeft, soo wudd wie daut äwasaten wellen veleicht mol. Oba daut es gaunz interessaunt, woo disa Un Miguel Cejas haft daut Leet jeschräwen, woo hee daut beschriewen deed, woo de Mensch, waut en Sklowarie wia un faust wia en de Sucht, eefach nich mea loos kunn, un woo Jesus am doavon frie moaken deed. Woo väl Menschen vesieekjen dit un daut un jant, om frie to woaren. Un wie Menschen motten ons aunstrenjen. Wie motten en Disziplin un soo wieda. Oba maunchmol kjenn wie nich aules auleen. Un dan es Jesus soo voll Jnod, daut hee ons halpt, daut wie von Sachen eefach loskomen. Un daut es de goode Norecht, nich, waut wie von am haben. Goot, oba ea wie daut näakjste Program, daut näakjste, Entschuldigung, daut näakjste Leet sinjen, hia em Program Musikj em Hus, dank ekj ieescht mol, daut du enjeschalt hast. Dankscheen, Dennis, daut du jekomen best. Jo. Un daut es emma wada een Väarajcht, met die to musizieren. Un wie wenschen junt aula eene goode Wäakj un väl Musikj en jun Hus. Oba nu noch daut Leet Borracho y Cantinero. Llegó el borracho buscando a su amigo el cantinero. Le dijo: "Abre la cantina, quiero gastar mi dinero. Estoy de nuevo en mi pueblo y quiero que celebremos". Le platicó el cantinero: "Aquí ya no vendo vino. Desde que oí el evangelio, Cristo cambió mi destino. Te invito a que dejes el vicio. Vente a la iglesia conmigo". Y borracho y cantinero a Cristo se convirtieron. Uno cerró la cantina y el otro se ahorró el dinero. Y ahora los dos se dedican solo a hablar del evangelio. Le platicó el cantinero: "Yo andaba ciego y perdido, y de ese antro de vicio, de allí me rescató Cristo. Hoy llevo dentro de mi alma la paz que no dio el vicio". Y borracho y cantinero a Cristo se convirtieron. Uno cerró la cantina y el otro se ahorró el dinero. Y ahora los dos se dedican solo a hablar del evangelio. Y borracho y cantinero a Cristo se convirtieron. Uno cerró la cantina y el otro se ahorró el dinero. Ahora los dos se dedican solo a hablar del